Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian mujur bejadi ke program Flag Off Kuching Festival Mayor's Walk 2022 bak pelaman Kaunsil Mengeri Besai Kuching Selatan MBKS pagi tadi. Tuju program tu diatur dikena nyaga pengerai tubuh enggau runding peranak menua tu seruran regas. Kelimpah ari nya, nengah program tu mega deka negap agi penyerakup pupu bansa di negeri tu. Mensia mayuh berengkah ngemenuhka pelaman MBKS berpun ari pukul 5 pagi. Kena pukul 6.30 pagi, program dipungkal enggau pengawak bersenam tanda Zumba pengelama setengah jam. Dikena nganggat ke isi sebedau ngepun ke pejauh penyauh 3 kilometer. Timbal ari mensia mayuh cukup manah belak ngena baju bercurak biru berambai ke Jaku Mayor's Walk 2022. Belak datai Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng, Sapit Datuk Bandar MBKS Hilmi Othman, Chairman Program Kuching Festival Mayor's Walk 2022, Kaunselor Chai Julon serta temuai kebukai. Pihak megak kemari Kuching North Cat Show ke diatur Kaunsil Mengeri Besai Kuching Utara DBKU megak rica dipejalai ke Bak Maidin Petra Jaya Kuching. Programnya dipenyadi ke Bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Juman Ani Tun Tuanku Bujang. Tuju programnya dikena nanggam kaul antara DBKU enggau komuniti, kelimpah nerenak ulah ngembuan tanggung pengawal nyaga pengelantang mayau di negeri itu. Kelimpah ari nya, program tu mega dikena meransang komuniti siru sereta nginang mayau enggau manah kelimpah meri penyedar pasal cara kebetul ngiang mayau. Belak datai Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri ba Upis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Sarawak Perintah Datuk Sharifah Sida Syed Aman Ghazali enggau Datuk Bandar Kuching Utara Datu Junaidi Ridwan. Berita udah tu. Komiti Pesta Benak Sri Aman 2022 bisik ngatur penemuai basa ngagai Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Penuai basanya kemari diulu ke Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau ke megak penyanding penemu Komiti Pesta Benak Sri Aman 2022, Datuk Francis Harden Hollis. Tuju penemuainya megak laban dekat ngangau ke Datuk Seri Abdul Karim ngulu Pesta Benak Sri Aman kena 9 nyentuk 11 September 2022. Randau megak lebih ngagai minta belanja ari UPS Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak dikena ngemujur ke Pesta Benak Sri Aman 2022. Sama bisi enggau ia, ianya Sapit Residen Sri Aman ke megak Chairman Komiti Pesta Benak Sri Aman 2022 Elvis Didit, Pegawai Pelilih Sri Aman Sharif Bujang enggau bala kaban Komiti Pesta Benak Sri Aman 2022. Agi nampung isi berita. Sarawak Sport Village dekat disikap enggau galeri ti mandang ke sejarah Jaguh Lumba Sarawak. Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah nyak dikena mandang ke pemujur atlet ke udah ngangkat ke nama Sarawak kelimpah ulih nyadi peransang ngagai atlet baru. Kita punya Sport Village insyaAllah tidak lama lagi akan siap. Saya percaya di situ kita boleh letakkan galeri untuk mempamerkan siapakah jaguh-jaguh sokan daripada Sarawak yang telah mengharumkan nama Sarawak di pesada dunia, di pesada Malaysia dan juga dalam region ini. Untuk atlet-atlet yang baru, belia-belia yang baru dapat melihat siapakah yang telah menjadi juara inspirasi yang boleh menjadi inspirasi kepada mereka insyaAllah. Ya. Yang madang bunyinya ngagai pemberita pengudah berjadi ke Premier of Sarawak Borneo Cup International Taekwondo WTF Championship 2022 bak Stadium Perpaduan Negeri Sarawak kemari. Datuk Seri Abdul Karim megak madah Siti agi perengkaguna dekat digagak ngerimbai Sarawak Sport Village ianya Center of High Performance dia tu benuang bak tikas ngagak pelian. Dan selain daripada itu, satu lagi prasarana yang akan dibina dalam bersebelahan dengan Sarawak Sport Village adalah our Center of High Performance. Our Center of High Performance seperti Bukit Jalil lah, kita nak ada tempat kita sendiri untuk kita meningkatkan atlet-atlet kita. Kadang-kadang Sport Village sekarang sudah, saya rasa sudah hampir siap. Ha, sudah hampir. Tapi prasarana untuk Center of High Performance dia akan dibina tidak lama lagi. Dia masih dalam peringkat design. It has already been approved by the state, roughly. Yeah. Nangkan kenyak lumba niting taun endang aktiviti ke chukup beguna ungkup semua sekula. Labannya dipelasar dikena nempa nembiak regas enggau nyulut. Nya alai Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman, Datuk Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya meri sukung penuh ngagai aktivitinya. Sukan tahunan adalah acara yang cukup penting bagi setiap sekolah. Karena itu, hari ini apabila Tuan Guru Besar menjemput saya sekitar sebulan yang lalu untuk hadir program pada hari ini, saya terus beri komitmen untuk hadir program ini sebagai sokongan kepada pihak sekolah. Iya madah munyi nya maya bejadi ke pekit olahraga trek enggau padang SK Kampung Igan di SK Kampung Igan hari 4. Udahnya Adun Jemoreng nya madah sebuah surau udah dikemendar ke digaga bak baru projek Transformation Menua Pesisir RTP bak tahun tu ungkup guna nembiak. Tandu ia jalai alternatif ke guna sekolahnya dekat diperunding dikena nyeliah ke nembiak ari napi penusah endak disadang laban jalai besai ke semak pagar sekolahnya nyangka dekat dedat enti jematan Igan udah tembu. Ba programnya, ia bisi nyuak ke cek RM20,000 ngagai gerumpung Apai Indai enggau pengajar PIBG SK Igan dikena sidak ngatur aktiviti. Udahnya Datuk Dr. Juanda berjadi ke kempen ngitau jalur gemilang beserimbai enggau bulan merdeka pelilih matuk di Dewan Masyarakat Igan. Ba programnya, ia nesau semua peranak pelilih matuk ngerica ke pengerami hari kebangsaan dengan cara ngitau ngelagu genturung pendiau diri ngena jalur gemilang dikena ngelai penyayau ngagai menua. Ko ia penyamai ke di asesor itu megak ngujung ke pelilih matuk mayuh berubah hari sukut pemansang lalu dekat mayuh agi pemansang dekat digagak bak sitaknya. Datuk Dr. Juanda udahnya ngemata ke pengawak nyerah ke projek waterfront Igan ari agensi pengereja pengawak ia ianya UPS Parit engkau entali DID ngagai Konsil Pelilih Matuk Daro MDMD. Projek berungkus 3.9 juta ringgit tu dekat diperjalai ke kena 24 Ogos 2020 lalu udah tembuk tumu ari taga asal ianya kena 23 November 2022. MDMD dekat diberi tangguh pengawak nentu ke pemanah waterfrontnya seruran dijaga. Fasiliti megak dekat di kemanah nitia ke peminta sepanjai maya ungkup pengelantang peranak basitaknya dudi ari. Berita serat tu di Limbang, dua kontraktor ke udah menang tindak nyambung projek waterfront Limbang bela udah nerima kontraknya. Sapit Menteri Bertanah Bertupi Moden Enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Madah, dua projek tu ianya ngemanah waterfront Limbang fasa 2 package 2 enggau projek ngemanah waterfront Limbang fasa 3. Ko ia projek ngemanah waterfront Limbang fasa 2 package 2 nya digagak laban bisik tanah tusur beendur urung 250 meter pemesai. Bagi kepingan Sungai Limbang, kita agak kurang bernasib baik sebab untuk fasa yang pertama terdapat juga tanah runtuh dan kerja-kerja untuk membaiki dan dalam proses memilih kontraktor. Dan untuk fasa kedua tanah runtuh juga dan dia agak panjang dan agak rumit lah untuk memperbaikinya dan pihak DID dan JKR telah pun membuat. Estimate dan kos yang diperlukan adalah hampir 30 juta. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pengudah nyerahka kontrak ngagai kontraktor ba Bilik Aum Kunsil Pelilih Limbang Hari Tiga. Adun Bukit Kota nya mega madah projek Gemanah Waterfront Limbang Fasa 3 mega beguna dikena nyeliahka penyadi missing link entara bengunan Info Centre Tebing Fasa 1 enggau benguna Tamu Limbang ke diserara bengunan Kastam enggau Imigresen. Yang Amat Berhormat Premier telah pun bersetuju untuk memberi satu peruntukan bagi membuat satu boleh dikatakan jejantas pejalan kaki jugalah. Yang mana bangunan custom dan bangunan immigration itu tidak akan diroboh. Jadi kita membina satu tebingan yang elevated lah, yang menghubungkan kepada bangunan tamu. Dan yang lebih uniknya, pakej ini juga melibatkan pembinaan bangunan tamu tambahan untuk kemudahan perniagaan. Berebak nya ko ia kedua-dua projeknya dekat berengkah 20 September 2022 lalu dipelabak tembuk 19 September 2024 ia dalam kandang 24 bulan. Ia andal penembuk projeknya ialah dekat nyadi sebengkah ari pematak temuai ngagai pelilih Limbang lah banyak nyadi City ari Palan Waterfront Pemaduk Panjai Bak Sarawak. Kenu ko ia sektor dagang temuai endang oleh mantu nyungka ekonomi peranak menua tu dibagi ungkup industri hotel, inap desa, kedai-kedai makai enggau pedagang di menua tu nyengkau meraban pedaja. Nak tu dulu di singal hari bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita kesili lagi tahu dia pedak dengan semua laman media UKAS nyengkau berpertulkas.sarawak.gov.my gau ka channel di YouTube UKAS hashtag berkongsi penerang keamat.